Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo vizita ba Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro, kinta-feira semana ne'e. Iha vizita ne'e, xefe governu dasia ne'e husu ba PNTL no F-FDTL labele sadere ba partidu polítiku, tanba sira mak sai hanesan lutu ba nasaun doben Timor-Leste, no tenke independente hodi defende povu. Forsas, instituisoens balu i Estadu de Direitu Demokrátiku. Deskulpa, deskulpa. Labele sadere ba partidu ida. Ida-idak nu'udar sidadaun bele iha ninia eskolla, nia hili ida-ne'ebé, nia gosta ida-ne'ebé, nia fiar ida-ne'ebé. Maibé, liuliu polísia ho forsas labele abertamente tama iha partidu, tama iha polítika. Presiza tebes independénsia iha instituisoens sira ne'ebé defende povu tomak. Akademia, polísia, forsas, instituisoens de justisa, ne'e hamriik atu serví, serví rai ne'e, serví povu ida-ne'e, independentemente ba sé de'it nia kór, sé de'it nia relijiaun, sé de'it nia hanoin nu'udar sidadaun Timor. Maibé, iha parte ida, Xanana triste tebes bainhira rona ajente PNTL balu, mezmu sei sai ajente ativu, maibé inklina an ona iha partidu polítiku. Xefe governu ne'e dehan, ba ajente sira ne'ebé livre ona, sai ona husi instituisaun rua ne'e, sira iha direitu atu hili partidu ida ne'ebé sira hakarak. Entretantu, marka prezensa iha vizita Primeiru-Ministru ne'e mak Segundu Vise-Primeiru-Ministru, Mariano Assanami Sabino, Ministru Interiór, Francisco Guterres, Ministru Defeza, Donaciano do Rosário, alias Pedro Klamar Fuik, Major Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, Segundu Komandante Jerál, Komandante Munisípiu 13, inklui RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.